Di kulandreno kondedwa omvera lero lino pa 1st March 2025, and it happens to be on Saturday, while my time says 40 minutes after 18 hours, which is 20 minutes to 7 chigawo chimenechi chakumadzulo. Ndipo mbwalo limeneli muli ndine Sir Charles B. Longwe. Ndi kulandrenso ndikuchokera kuno ku University of Hard Knocks madzulo ano wa pachiwelu. Yeah, I've been taken by surprise when I went through some messages and ukapeza kuna kuti anthu ena kundilande komanso kulimbi amangidwa okwana 59 simply because amapanga ma demonstrations. All right. Ndifuna ndiyankhule chonchi. Mudziko muno ngati kuli anthu amene akuyenera kumvesesa za mikwiyo ya anthu akakwiya. Si a DBB, si a UDF, si a UTM. I mean, si NLC, koma a UTM ndi a MCP. Mukwenera kudziwa kuna kuti anthu akakwiya amatani. So pano anthu mukakwisa timana kuti tingane pa chizungu chake chona kuti you provoked their anger. Anger imene adaisunga nthawi yonseyi kukhala patience for 5 years. Iwo anga yawo yapangidwa provoked ndi inu chifukwa cha mayendesedwe aboma. In short, your poor governance. Panopo kuti asala myezi yowerengeka kuti kuchitike zisankho, you cannot say kuna kuti mukuchosa misonkho, mukuchosa izi, mukutani, mukusisa zinthu. That's impossible. Because we know that some institutions pamene mukuchosa misonkho, ma institutions ena akhala paralyzed. Mwanimvesesa? Chimene mukanachita ndikungotenga ndrama zimene zabedwa zabomazo ndikuzibwezeresa anthu sakukana kulipira misonkho koma akufuna kunena kuti katundu atsike. Mwayiona imeneyo? Ndrama zabedwa zija zimene zapangisa kuti misonkho ipezeke kuti zimene zabedwa zimene zapangisa kuti mdziko muno mukhale njala ndi katundu aziyamba kukwera. Forex imene yachosedwa ku Reserve Bank. Mwayiona imeneyo? Now, in a Charles B. Longwe, I want to demand here. Kunena kuti anthu amene mwawamanga muwatulutse chifukwa ngati simuwatulutsa. You will face other demonstrations kulimbi konko, kukundilande konko, mblanta yomweyo, wiki yomwe ino. Pomafika lachitatu, mumva zona kuti kuli ma demonstrations. Ndinene muona mtima pamenepo. Chifukwa ife sitizalola kunena kuti anthu amene akupanga practice ufulu wawo muziyaopseza ndi maunyolo, muziyaopseza ndi kuamanga. Zimene zonse sizitheka mdziko muno. Muamasule anthu amenewo, otherwise the very same week blantyre kununkhamphira. Ndinene muona mtima pano. Kulikonse kumene kuchitike zomanganazi kununkhamphira. Mulilongwe mwachitika ma demonstrations, simunamange wina aliyense. Ku blantyre kwachitika ma demonstrations, mukumanga anthu. What do you mean? What kind of a government is that one? Kumene koko ndikuonesa kusankhana mitundu. Ndiye ndifuna ndikuuze ndizosankhana mitundu a MCP mdziko munomo sizitheka Malawi ndi wathu tonse. Apo let us go to federal system of government. We push for federal system of government. Dzana lomweri kadzodzo lomweri mwagenda Honorable Enoch Chihana Mulilongwe, munthu wakumpoto, lero muli pa mzuzu. Lero inu nomwe muli pa mzuzu, mwagona pa mzuzu. Nkucha pano mukhala muli kunkhatabe. Koma ku Central Region kuja mwagenda galimoto, mwagenda magalimoto kuswa magalimoto a Enoch Chihana. Koma pano muli kumpoto kuno. Inuyo muli ndi nzeru. Are you serious? Muli ndi nzeru. Nde ine ndikunena pano, I'm demanding kuna kuti anthu amene mwawamanga release them because they were practicing their rights. And kulira sauzana kuti muzilira chonchi. No. Inuyo mukamapanga zinthu zanu, mukamabera Malawi, simabera mwantendere. Hayi. Kwa mufuna anthu amapita kuma demonstrations, azipanga zinthu zokupembezani kuma demo, azimba nyimbo zokupangani praise. You will never get anyone to praise you in this country. Mene mwalamulira dziko. Ndiyankhule pano momveka bwino. Dr. Lazarus Makathe Chakwera, you will never find people who praise you. Kunkhatabe uku,
kubomaku tamva kale, munzuzu tamva kale kuti mwatuta anthu ku Lilongwe kuti kunkhatabe kukazaze pa 3 March pano. Zimene zikuonesa kuna kuti moralo yanu ya kumpoto kunoko yatha iphelire, insuzu liphelire, nadala iphelire, moralo iphelire. Ayikho baba, ayikho anthu panopo akwiya ndi zimene inu mwachita mdziko muno. Ndipo ma demonstrations amenewo mene ayambikira akupita waya sakutha. Now ine am demanding right now anthu amene amangidwa Blantyre, Kulimbi, komanso ku Ndilande amasulidwe mwachangu fa Mulilongwe simudamange anthu. Mwayiona Mulilongwe agenda minister amene muja achimwendo band simudamange anthu Mulilongwe, koma mwasankha kuti anthu aku Blantyre muwamange. Chimene chikuonesa kuti mdziko muno tilibe msogoleri osogolera dziko lonse la Malawi lino, tili ndi msogoleri wa pa Central Region who wants to dominate as a king, ngati mfumu. Nde ife ufumuwo sitikuufuna, ufumuwo sitikuufuna mdziko muno. Mdziko muno timasankha usogoleri ngati wakukanikani anthu apita pansewu. Don't drive people mad. Musapangise anthu msalansala kuti ayambe kupanga za misala mdziko muno simply because you are failing to run this government. Dziko li anthu anakupasani kuti mulilamulire mulitsogolere kumazakukanikani. Now the only way yokuonesani kuna kuti mwalephera ndi pamene amalawi akubwera kupita pansewu. Chifukwa anthu anu maministers ana makunamizani tamanga izi tapanga izi mulidyo ku State House. Muli ndi ananu muli gada mukumwa coffee kumene kuti mukumangoenda ndi ndege ulendo wa ku Ulaya kubwerako osadziwa mphuno salota kuti kunja kulinji. Tikamakuuza nosamva ndelero siyani kumanga anthu. Ngati kuli kuteteza mipando kuti musachoke mboma, ayi boma lililonse likanyasa anthu amachotsa nyasi saphimba timaonera change. So those people who have been arrested, ineyo Charles Benongwe ndikuti release them, otherwise face serious demonstrations more than omwe apichitika ku Ndilande Kulimbi. You see, ineyo pano ndikulonjezeni pano kuti ma demonstrations amenewo satha. Ngati anthu amenewo sakutuluka face demonstrations this week Kulimbi ndi kumula ndi chano ndi ku Ndilande, Blantyre yonse ikhala pweke fa palibe amene akukondwa nanu makosa. Ndikuwuzeni zimenezo. So this week mukonzekere ma demonstrations. Mwayiona ameneyo ma demonstrations otipita kuma polisi konko tikafunse kuti ifachani mukupanga zimeze mdziko muno, chifane mukupha ufulu anthu. Mwayiona ameneyo zakukanikani mwaliphera. Pano simunganene kuti ayi anthuwa amandida ife sinakudeni tinakukondani kwambiri, koma zakukanikani. Ndipo tizakukanikani musanene kuti tamvaso naka kuti anatuma anthu agangata achisale ndandani. Every time you want to put your blame on other people, agangata ndi achisale ndio mwana kuzani kuti katundu azikwera mdziko muno. Agangata ndi achisale ndio mwana kuzani kuna kuti muchose forex ku Reserve Bank kuja muzigulisa pa black market katundu azikwera anthu azilira mdziko muno. So don't talk nonsense. And those people you are talking about aliso ndima ufulu awo mdziko muno. Every time there is a problem you want to shift those problems to other people. So what? Adaka kuti ndi anthu amene. So what's the problem? Because aliyesa kumva kuwawa mdziko muno la MCP. I want to challenge you ngakhale ma members za MCP dzulo dzana anali kuma demonstrations demonstrating against their own leader. If you don't know, chimene chinangosowa ni makaka MCP wo kuma demo. Koma ndifuna ndikuze ni dziko lino pamene lafika ngakhale MCP yakupanga ma demonstrations. Kuma demo kosanga biteko ADPP okha UDF chanchani. MCP anali konko chifukwa dziko la kulimvaso kupweteka. Baba mwalephera kuyendesa dziko lino. Chundimvesa chisoni choti mwamba kuphwanya magalimoto atumbuka Mulilongwe. Enoki Chihana mwamuyamba galiti munantulusira gule wankulu Lilongwe yonse. Atango yankhula kawedi kakang'ono Lilongwe yonse ija.
Mwayiona ameneyo inu mayankhula zinthu zambirimbiri mdziko muno koma palibe amene amayankhula koma lilongwe yonse munantusira gule wangulu ino Chihana lero mwangenda miyala Northern Region mwangenda dzulo likadzanadzana lero muli kunzuzu gada kwawo kwa Enoch Chihana. Let us go to federal system of government if that is the case. Tipite ku federal system of government if that is the case, because that is a possible government. Kamuzana ipeza federal system of government ndimaenda bwino. Sidu uzodi mena ankanena kuti waphwanya chitaganya matandauza izi. Kuphwanya chitaganya kwa Kamuza matandauza izi. Kuphwanya federal system of government amatandauza izi. You understand? I want to assure you kuna kuti ndziko muno tilemekezane aliyesa ali ndi ufulu wake. Inu muli ndi ufulu otibera ndziko muno, muli ndi ufulu okweza zinthu ndziko muno, ifenso tili ndi ufulu opanga ma demonstration ndziko muno kukuonesani kuti ife takwiya. Mayiona anthu akufa ndi njala ndziko muno, we've got a leader. Inu mukungokhala muli pay ndalama zikuningira za misonkho ya Malawi. Nde ineyo Charles Benongo apa ndikuyankhula kuna kuti anthu amene mwamangawo amasulidwe, otherwise face other demonstrations not longer from now. Mukamachoka kumeneko Mother's Day mutipeza Blantyre tili busy, muzomba mangochi mutili busy. So Blantyre konzekani, Charles Benongwe with human rights ambassadors and the University of Hard Knocks, we are ready now to go on the road, protecting the citizens of this country. Kuteteza mazika za dziko lino kuchoka kukama ya MCP imene ufuna izizu za anthu dziko kuphwesa matala kuenda ndizigawenga whatsoever. Ndilekeze pamepo mnali ndine Sir Charles Benongwe mwakoma nonse ziko tionanenso ma. Iyi nangokhala lero sinafune kupanga audio ya. Lero mafuna kucheza ndi anthu pa social media. Komano I'm demanding kuti anthu amene amangidwa amasulidwe with an immediate effect. Thank you very much. God bless.